The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaupi ni 27 zinglei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Hakha pan in aa thawhmi sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak pehtlai in a chuak. Sac nih hramhram nawlngeihnak a lak kum hnih chungah inn 751 an hrenh cang. Myanmar ram buainak kong he pehtlai in New Delhi ah ton biaruahnak an tuah. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat fam bawl ka si. Chin ramkulh Hakha pan in aa thawhmi sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak pehtlai in a chuak tiah CNA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhet Ni nih April ni 26 ah a chim. Kale, Falam, Hakha lamzul in Hakha lei pan aa timmi sac ralkap run hna le tualchung hriamtlai phu kar Hakha peng Chuncung khua ah kahdohnak a chuah pinah Gangaw in Hakha lei a panhmi ṭatmah 77 le tualchung hriamtlai phu kar zongah kahdohnak pehtlai in a cang tiah Salai Ṭhet Ni nih cun a chim. Kaphnih i kahdohnak hi ngol a si rih lo. Kalay in a rak i thawhmi sac ralkap hna cu Hakha khuachung phan kho rih loin Chuncung khua ah an um rih. Cu ralkap hna he cun kaphnih kar kahdohnak a chuak. Raltuknak vanlung zong atu le tu an ra tawn. Bomb thlaknak tibantuk cu a tuah lo nain a kan hel tawn. Gangaw lei le Chuncung lei i kahdohnak ah Sac ralkap hna cu fak ngaiin hlem an si tiah a chim. Sac ralkap thazaang 30 hrawng he voikhat kan i kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi i paruk nih hliamhma an tuar tiah a chim chap. Sac ralkap hna cu nithum chungah Hakha phanh an i tim nain Chin ralkap phu nih an kahdoh hna caah zarhhnih tluk tiang an rauh ah Hakha an phan kho rih lo. A luancia April ni 21 ah Hakha hrambunh Rungtlang ummi Khalaya 266 Battalion umnak hmun ah Chin hriamtlai phu fonh nih hriamngan an kah tiah CNA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhet Ni nih cun a chim. Sac vanlawng pakhat cu peng chungah suimilam pakhat chung hrawngah voihnih aa leh hnu ah Thantlang lei ah alani ngiatthlainak a tuahmi a si kho men tiah zumh a si. April ni 26 zanlei suimilam pali in panga kar ah vanlawng pakhat cu Hakha in Thantlang lei ah a lan i suimilam pakhat chungah voihnih tiang aa let. Sac ralkap nih ngiatthlainak an tuah a si kho men. Raltuknak vanlawng cu a si lo i vanlawng sawsawh khi a si a lo ko. Cun a zuan ning zong voidang kel a lo lo. Niam tein a zuang i fiang ngaiin kan hmuh khawh. Zanlei suimilam panga ah cu vanlawng cu a kir ṭhan tiah Hakha khuachung ummi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Vanlawng a kir hnuah hriamngan puah thawng kan theih. Hakha GTI sianginn pawng palek an umnak inn thlahmi ko a lo. Khoika hmun an kah cu fiang tein kan thei kho lo. Zanlei suimilam panga le minute 12 tiangah hriamngan puah thawng voili tiang kan theih tiah a chim chap. April ni 18 zinglei ah Kalaymyo in Tedim lei ah a kalmi sac ralkap leilung pali cu April ni 25 ah Kalaymyo ah an kir ṭhan caah Kalay Taingen lampi hman a ngah ṭhan cang tiah CDF CDMC nih April ni 26 ah an thanh. Sac ralkap hna cu April ni 19 ah Taingen khua le Kennedy tlang karah CDF CDMC nih voihnih tiang bomb puah hnu in an doh hna hnuah kaphnih kar suimilam pathum leng kahdohnak a chuak. Cu hnuah sac ralkap hna cu Kennedy tlang in Taingen khua lei ah an kir ṭhan. April ni 22 zinglei suimilam pariat hrawngah Taingen in Kalaymyo lei ah leilung in a kirmi sac ralkap hna cu CDF CDMC yin nih bomb puah hnu in an doh ṭhan hna hnuah kaphnih i kahdohnak suimilam pahnih chung a cang i April ni 22 zanlei ah sac ralkap dohpi dingin a kan bawmtu PDF Zoland nan cungah kan i lawm tuk tiah CDF CDMC yin nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Sac ralkap hna cu April ni 23 ah Kalaymyo in rallam hmun hnih ah i ṭhen in Sijin hmunram ah ke in rallam an sial. April ni 24 zinglei suimilam 7 ah sac ralkap leilung run hna cu CDF CDM Sijin le PDF Zoland nih bomb puah hnu in an doh hna. Suimilam pakhat tluk i kahdohnak a chuah hnuah Kalaymyo um sac ralkap nih 120 mm hriamngan hmangin voi 20 renglo kah an bawmh hna. Cu hnuah sac ralkap nih Kalaymyo in a chuakmi khualtlawng leilung hna cu khamin khualtlawng mipi cu ralphaw caah an tlaih hna. April ni 25 ah ke in rallam a sialtu sac ralkap nih hriamngan duhtawk an thlah nain khualtlawng mipi tualchung mi ralphaw caah tlaih an ton caah tualchung hriamtlai phu nih kahdohnak an tuah hna lo. Ralphaw caah tlaih a tongmi vialte cu April ni 25 ah Kalaymyo Sianghleiruun sianginn ah an riahter hna hnuah April ni 16 zinglei ah an thlah ṭhan hna. Tlaih a tongmi hna an phone cu sac ralkap nih an chuh thai hna tiah theih a si. Sac nih hramhram nawlngeihnak a lak kum hnih luan chungah ram pumpi huapa inn 751 hrenhpiak le chuh an tong tiah ramkhel lei thongtla zohkhenhtu AAPP nih April ni 25 ah a thanh. Inn hrenhpiak le chuh a tongmi hna hi democracy cawlcanghnak ah aa tel tummi NLD palai party chungtel le tualchung mi zaruk 36 hna in an ngeihmi innlo an si tiah an langhter. NLD party ramṭhen hluttaw palai U Ne Zin Let nih sac ralkap nih inn an hrenhpiak an hrenhpiakmi le an chuhmi hna ah hin keimah in inn hnih song aa tel ve tiah a chim. Thonghnih 21 kum hramthawk ah ka nu le ka pa inn, ka nupi a nu le pa inn tiin inn hnih an kan hrenhpiak. An man in tuak ahcun sing thong man reng lo a si lai. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap tuahsernak ah hin inn chu kan tonmi kong ahcun tampi chim ding a um lem lo tiah a chim. AAPP nih a langhter ning ahcun inn chu le hrinhpiak a tongmi hna hi democracy cawlcanghnak thapek ruangah sac ralkap nih tlaih in an inn lo tiang an chuh hna tiah an langhter. Sagaing ramṭhen Salinci peng ah pa pathum ruak an hmuh hnu nihnih chungah meithal kahnak in a thimi pasarih an si cang tiah khuami hna sinin theih a si. Salinci peng Yekha khua pawngah ruak pahnih le Salinci khua pawngah ruak pakhat hmuh ṭhan a si tiah khuami pakhat nih cun a chim. Salinci peng chung khuate hna ah rallam a sialmi sac ralkap khuachung an hung luh hnu April ni 26 zingka ah atu bantukin miruak kan hmuh ṭhan hi a si tiah Salinci Border Task Force SBTF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Tanlungkhet ah a chim. April ni 25 zanlei hrawng ah a cangmi sii-inn an thahmi hna cu lungci an i fenh. Salinci khuami cu an si lo. Mungiwa lei in an tlaihmi hna chungin an si kho men tiah a chim. Pale peng lei ah rallam a sial ding commando ralkap 30 hrawng an si i atu Salinci peng Nyongpinci palek sakhan chungah sac ralkap tel in an zapi thazaang 100 hrawng an si lai tiah a chim chih. Sac ralkap hna cu Salinci peng chungah rallam an sial hnu April ni 25 lio zongah Myaya an tlaihmi pakhat tel in Mungiwa ah an tlaihmi hna pathum he an kah hna tiah an ruak hmutu pakhat nih Tanlungkhet ah a chim. Salinci peng chungah sac ralkap nih rallam an sial caah khuahlei ngai in mipi sing hra leng nih ral an hrial. Cheukhat cu an umnak khua lei ah an kir kho rih lo tiah khuami hna nih an chim. Sagaing ramṭhen Mungiwa khuachung kahngiahnak zung hmai ah ngunkhuai khawltu sac ralkap hna cu mipi hriamtlai phu nih an kah hna caah pahnih an thi tiah Damasai Army phu hruaitu Bu Htut Khong nih a chim. April ni 26 ah Mungiwa khuachung kahngiah kah zung hmai ah umhmun a khuarmi mipi sinah ngunkhuai kholhnak a tuahtu sac ralkap hna cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna caah pahnih an thi tiah theih a si. Damasai Army phu hruaitu Bu Htut Khong nih a chim ning ahcun Mungiwa khuachung kahngiahnak zung um mipi sinah ngunkhuai kholhnak a tuahtu sac ralkap hna cu a thli tein kan kahdoh hna caah pahnih an thi. Kanmah lei cu him tein hnu kan tolh kho ṭhan tiah a chim. Sac ralkap hna cu Yinmapin pengkomh Battalion 28, Damasai Army DMSA, Mungiwa The Boys, Spring Dove, Mungiwa Night King, 5 UG le Satan phu fonh nih an kah hna tiah theih a si. Siam ramkulh le Karenni ramkulh aa tonnak Mube ah fak ngai in kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 15 an thi i pahnih tlaih an si pinah hriamthil zong kan lak khawh tiah Mube PDF chungtel pakhat nih a chim. April ni 26 zinglei suimilam 6 in 8 tiang Nyong Ruai sang chungah kaphnih kar fak ngai in kahdohnak a chuak. Nyong Wai ah umhmun khuarmi sac ralkap hna cu zinglei in kan kahdoh hna i hriamthil zong kan lak khawh. Cu kong he pehtlai in tlamtling tein thawngthanhnak kan tuah te lai tiah a chim. Kaphnih kar kahdohnak a fak ah fak ngai in hlemhmi sac ralkap nih zinglei suimilam 11 hrawng ah vanlawng in voihnih tiang bom an thlak caah khuachung inn hnih a rawk. Mipi aa hliammi an um le um lo fiang tein kan thei rih lo tiah Mube Rescue Team in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kaphnih kar kahdohnak a chuah ruangah Mube Phekhung lampi hman rih lo dingin KNDF nih mipi sinah thawngthanhnak an tuah. China le India telin sac chungtel cheukhat cu India ram New Delhi ah April ni 25 ah a thli in ton biaruahnak an ngei tiah India thawngzamhnak ABP Live ah an langhter. Cu ton biaruahnak ah cun Myanmar ram thisen tampi luannak kongah hramhram thil sual tuahnak hloh, ramri tan in thil ṭhalo thil sual tuah dohnak kong le minung hawi dang cung zawnruahnak he bawmhchanhnak pek ding caah biaruahnak an ngei tiah theih a si. Cu pinah cu ton biaruahnak ahcun sac nih a dohmi NUG palai hna he ton biaruahnak ngeih khawhnak ding caah nawlnak zong an tuah tiah ABP Live an thlahmi ah hmuh a si. Tutan a thli in ton biaruahnak an tuahmi hi Track 1.5 tiah min an pek i atu bantuk ton biaruahnak hi a liamcia thla chungah a voikhatnak Thailand ram ah an rak tuah. Tutan a voihnihnak India ram New Delhi ah an tuah tiah theih a si. Tutan India tuahmi ton biaruahnak ah Myanmar ram kong he pehtlai in minung hawi dang cung zaangfah zawnruahnak he bawmchan an herhnak ah fak deuh in bawmh an herhnak kongah ASEAN Chairman Indonesia tel in ramdang zong nih hnatlaknak an ngei tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.